Kulandirani kucheza kwathu kwa padera. Lero tikucheza ndi Dr. Michael Usi, amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, komanso ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM. Ndakulandirani program uyi. Ziko mkwambiri. Ndikufuneni wafuna bwino pa mpando wa Vice President koyamba kucheza chikusankhireni kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndathokoza ziko. Papita miyezi ingapo dziko la Malawi litataya mtsogoleri wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino, amene sanali mtsogoleri wa chipani chimene mukutsogolera pano, Dr. Saulos Klaus Chilima. Zinachitika modzidzimutsa popeza inali ngozi. Uthenga unakufika ni muli kuti ndege yasowa. Uthenga umene unandipeza ndili ku planta ya konkuno. Okay. Mmene momwe ndimachokera kwa imiriraso iwowo kumaliro Rafu Kasambara. Okay. Ndi uthenga unandipezera ku planta ya konkuno. Mutamva munaulandira bwanji uthenga umene? Chimene chinabwera kwa ine uthenga nalona kuti ndege yasowa. Komano ineyo ndingasi amene amandiuzawo amanena kuti aona pa masamba mchezo. Okay. Ndipo kuti masiku ano ndi ma social media zambiri zimalembedwa. Zimakhala zovuta kuti udziwe kuti zinzona kapena zonama. Komano atandiimbira olemekezeka a Felix Njawala. Ndimene ndinamba kukhulupirira kuti nkhani itu ndi kuti serious. Ndimene timanyamuka kumapita kuti Longwe. Pa nthawi imene zinachitika zimenezi panalinso zina zimene zimachitika zokhudzana ndi maliro amenewa. Makamaka nkhani yakuti kodi wafufuza anthu amene waziyambika nthawi yanji, yayi kodi dziko likuchitapo chiyani, kodi anthu amene wali moyo kapena atani, kunachitika zambiri. Koma anthu anaona kuti Dr. Usi sakuonekaonekayi kuti kodi iwo wali pati kwenikweni. Chipani chanu cha UTM chinachititsa misonkhano ingapo yatola nkhani, kulankhula, kunenapo za nkhawa zawo, inu simunaoneke yayi. Munali kuti? Ine ndinalipo. Chinachitika nachi. Ndimapewa kuti ndinene zimene zinachitika. Chifukwa chona kuti kumbo changa nchona kuti chipani cha UTM chikhale chimodzi chogwirana chisapasuke. Komano chifukwa kuti pali zambiri zonama zimene zikulankhulidwa zokhuzana ndi ine. Ndiye mwina mwache mmene mwafunsa ndingokuuza chimene chinachitika. Chimene anthu sakudziwa. Yes. Zisanadziwike kuti ngozi iyi anthu atisiya aliyense ku UTM amachita ntchito mozungulira ineyo ngati mtsogoleri wachiwiri wa chipani cha UTM. Koma zitadziwika kuti ngozi ija yathera kutaya mioyo kwa anthu, zinthu zinasintha. Kusintha kwake kunali kunena kuti anthu amakambirana kuti chifukwa press conference yoyambirira kukambirana kuti zikambidwe zichani, ine ndinalipo masogolera nawo. Komano zinangochitika kuti anthu amene sindimakhulupirira kuti angandilankhule mwachoncho kunali koyamba kumalifunsa mafunso na kuti kodi iwe waziwa nthawi yanji kuti ndege yasowa? Kodi iwe amene ndinali nawo kuchoka ku planta kuno moti ayankhe kuti nali limodzi kukhala ngati kuti akundithawa. Ndiye ni madabo kuti kuti chikuchitika ndi chani. Ndiyeno akuti panali anthu amene anabwera amene amanena kuti uyu sanali wa UTM, uyu amadana ndi Chilima. Zambiri zimakambidwa. Ine sina yake. Ndiye ndimanena kuti izi ndizimvesese kaye. Ndinabwera nawo ntchito mamawa pamene ndinabwera kuti press conference pano ichitike. Ndinapeza kunena kuti pali makomanzi amene akuperekedwa ndi anthu uya kulankhula ichi kuti anthu apangana. Ine mnthu wankulu nazo kuti apapa anthu apangana. Ndiye wina nkunena kuti ine ndikumenya iwe. Unena ineyo. Iwe ndikumenya. Iwe swa UTM. Ndiye natenga ine naita na ndi akulu ena. Kupita pambali ndikuti ine ndifuna ndidabwe kuti uyoyo akukamba za upandu kwa ineyo, inu mulipo mpano simukumulesa. Not kuti chifukwa ndine vice president, koma ndine chiwalo chimodzi cha UTM. Koma mkulula akulankhula zoopsa zimene zijazo. Ndiye mmene anandiyankhira ananena kuti timvesese kuti anthu okambiranji zimene zizi. Tiye timvesese kuti anthu okambiranji zimene zizi. Nina kalapeda to pali nkhani hapa. Kumene kuchokera sindikuziwa. Ndiye kuzati ndakulandisa kuti gulu la anthu anyamata afuna kumenye, ali ukuku afuna kumenye. Ndiye monga munthu ndinapsa mtima. Monga munthu kuti afuna kumenye
ndinapsa mtima kuti sine tukamwana kuti munthu angobwera kuti azikundimenya makofi. So I was ready kuti andimenya chifukwa chani. So I was charging. Nanenso kuti why? Ndiye anandikodola kanyamata sindikukaziwa mpaka lero. Anandipaka chonchi. Ndinoti ukosi zili bwino. Naye ndakutuluka. Ndinafusa chikani chani anena kuti akutituma kuti tikumenye ndakula omwewo. Chama titakulanditsa. Amene ajawo ndi amene atituma kuti iweyo tikumenye. Ndiye ndakwera galimoto kumapita. Ndiye Felix Njawala ananduza kuna kuti anthu akuna kuti usaoneke. Anatumira Kondowe, anatumira Maina Zitwere, ndiye anatumizira Catherine Muzumara. Kuti usaoneke uzipita kunyumba kwa usaoneke. Napanga makani. Napita kumaliro makhala kumene kuchako. Naye panga mwambo wonse ndima kukhala magulu pa anthu. Pamati tikakupeza tikumenya. Ndiye ine poona kuti msanyozese maliro amuthu wankulu. So mukanifunsa kuti simapezeka. Ndimakhala hapo kuma simakhala nawo pagulupo chifana na kuti msapezeke ichi ndiye chilungamo chake. Anthu amesa kuziwa. Chilungamo chake ndi chimene chocho. Anachita kuletsani kuti musapezekepo. Usapezeke. Chingakale kumaliro komwe usapite. Tikakuponda kumene koko. Chifukwa tinaona kuti akuluakulu ena andale anapita mpaka na kuchikangawa, tinaona Timothy Ntambo, tinaona Achihana, Ford, anthu akuluakulu hivi na mchipani chanu kupita kumene kucha timaona thuzi kuti anthu are on the ground. Koma kuno tausi sakuoneka. Ukokoka chingamira thupi, apo akatenga kuchokera kumochali kupita kuti zikukhala bwanji pamene. Ndikukonzeni. Popita kuchikangawa. Ndinali gulu loti tinyamuke tipite kuchikangawa. Okay. Ndiye ananduza kuna kuti iweyo usarani? Usapite nawo. Ndiye kana kuti tikuchitika ndi chani. Kochingamira thupi napita nawo. Akuli konse ndimapezeka. Koma sindimakhala nawo mugulu la anthu aja, komanso nkhani zoyendesa maliro aja nayendesa nawo 100%. Kutenga ndalama kuchokera kuboma kupereka ku chipani ndimapanga nawo zimene zijazo. Kuyendesa kuti mwambo uyenda bwanji ndali ine ndi Kaliati. Timayenda nawo limodzi. Koma zikafika huko zimaoneka zina. Nthawi imene yoyo ndimene anakumana kuti amene iyi sitikufuna kuti akhale president wa UTM. Tasankha Akambala. Ndikwasankha Akambala aja kuti iwowo ndiye president wa UTM. Iwowo ndikuvomera kuti ndi president wa UTM. Ineyo andichosa. Zimene zozo zimachitika sizobisa ye zimachitika. Inuyo bali wanu ndi Chilima. Unali wotani? Mmalankhulana motani? Izi zisanachitike kaya mwina a few weeks before this finally Ngozi. Mmakambirana zotani? Mmavana bwino? Ndikuwuzani kuti mutafusa wina aliyense amene analipo pa nthawi yomalizira ya Central Committee. Chilima amakhala pa mpando wautali okha. Ine ndimakhala kumanzere uko. Kaliati amakhala mpando wina uko. Ena amazungulira chonchi. Mmenemo ineyo ndikuwuza chimene ndinachita. Ndimati ndikaona chinthu cholakwika by nature. Sindienda mozemba ndimangophathula. Ndiye ndinafunsa funso. Not apa Central Committee koma before pa gulupo nafunsa funso. Funso linalopeteka. Chilima funso analimva. Funso lilipo mfoni mwanga. Ndafunsa funso limene lolo kunali kutukwanidwa ndi azinzanga mu Central Committee. Koma ndinakondwa kuti ndafunsa funso limene lolo. Mpaka naso president yangawo nauza kuti ndalifunsa funso lija. Anandiyankha. Yankho ndinalonso. Iwonso anakondwa kuti ndafunsa funso limene lolo. Chifukwa chani? Anthu akuganiza kunena kuti Michael usiwamba kuvutika ndi anyamatawa kapena ndi abale wa lero. Ine kuti ndikhale vice president wa chipani cha UTM. Anandisankha ndi Chilima. Anthu onse anadzidzimuka. Chifukwa Amati uyuyu siwandale wachokera ku Adra. Kungochoka ku Adra changakhale vice president. Komanso before vice president akuti ndinapalamulanso pa msonkhano oyambirira mnati mupite kuma archives mukaone ndinauza Chilima. Nina kuti bwana sino oyamba kusonkhanitsa kukhimbira wanthu uli anzanu mbuyo mwanachitamo. Koma musamale ndi akuluwa chifukwa nthawi zina zimene amachita amatha kusokoneza munthu kwimbiri takuzatulukira. Ndiye I saw Chilima nandiyang'ana and he smiled. Later on nafunsa kuti why do you smile like that? Alinadza kunena kuti pamene paja wapalamula kwa azinzako aja. I see no problem ni mawa bina jawo.
ndiye anzanga amene aja wakulu anabwera kuti kazula from there sana ndikonde komanso atangondisankha kukhala vice president mavuto okauka. You remember kuti tikupanga za MP ineyo zanga zinakatira ku court akuti kwezo kuti amene no winner amene atani kodi ayime ngati wa UTM amandikira zikhomo so mwanyira ina zimene zimachitika apapazi Chilima amanditeteza now pa central committee yomaliza yiyi amakalipira anthu nothing else anakalipira anthu ananena kuti kodi inu manena kuti ineyo ni mazuzidwa ni president inu makamba izizi inu mukuzuza vice president wanga you are hypocrites. Chief bwana mkali pamalopa ngapa panopa mupitirize meeting iyi. I chaired that meeting against your odds. Nde izizi kuchitika anthu ambiri amadabwa ayi anamba kuti panga reject akulu awawa kalikali kwa mganga na mbuyo mwa anthu ena neki midzi I have no problem with them. UTM wanu ndi wotani pamene pomwina ndi pamene pagona nkhani chifukwa chani anthu sewa akukukanani UTM wanu ndi wotani inuyo kuti mukutulukira pandale ngakhale inu makano ya sindale ndiye chani koma inali pagulu chala oja zake alibe mlandu mara si chipani ya ndangopanga kagulu kuchoka pamene panyambira nzava kuti munthu uja atamutenga ngati running mate wa UTM UTM wanu unambira pati ziko ine odia za chalibe mlandu inali ndima ya political districts 50 ndiye ndimauza kuti this is a philosophy mafuna ndikhale ndi gulu langa lochedwa kodipa komile development partner kuma Chilima atandipempha kuna kuti ine ndifuna tigwire ntchito limodzi ma centers akowa tiphatikize tigwire ntchito limodzi zina kuti UTM isanabadwe kunali Chilima movement ndiye panali Chilima movement odia sache ndi UTP za UTP so ndiziziwa anandiuza ine yake akambala chifukwa chikundi chilungamo sinani sana mve kuti kwa pakizwa chipani kwa msonkhano kwa kuti wa UTP koma atandiuza Chilima swali yakuti chipani cha UTP tili limodzi ndiye nani kuti ineyo I'm not a politician now za Chilima anala kuti ineyo I'm not a politician let's work together so no Chilima kuti akhale UTM ndimene akhale so ine UTM fa iwo amachokera ku Chilima movement ndi azizao kuchokera ku DPP now magazeti na kuti uyu wakuchokera ku ADRA they were thinking kuti amtenga mmodzi waiwo kukhala at that position and not me so muna kuti ineyo ndi UTM ani ngotani UTM wanga unali ngati chimodzimodzi mene nalale Chilima movement inatha inapanga evolve into UTM oja zake alibe mlandu inatha odia zake sala chipani odia movement sinali so chipani koma kinali gulu limene linali ndi political philosophy gulu lidakalipo kama lidaka gulu linalowa mu UTM ndikala UTM omwe wonso azo odia zake alibe mlandu ndi UTM mukumbukira kuti regional governor for the east Malemu Bernard Sande wa UTM anachokera kudia zake alibe mlandu azimai ambiri amene amavala makaka UTM acha amavala odia zake alibe mlandu ndi odia zake alibe mlandu ndi UTM sopano tibwerere kunkhani ya imfa ya Chilima anthu ambiri akhala kunena kuti payikidwe commission of inquiry and ma voices kuchokera ku magawo osiyana pano tizilitsona yakhazikitsidwa koma patapita miyezi 4 ena amanena kuti iwo wausiwa ndi UTM ali komweko ndipo ndiwonkhola pano ndi a vice president adziko kuti bwanji sakutipempherako kumeneko mpaka na zina adzalowa sondale pena ena kunena kuti ayi kukulembeani kalata ayi kumeneko kotapanga zakuti koma kunali kudabwa kuti kodi iwo bwanji akuneka kuti nkhani za commission of inquiry sizikuwakhudza imwe kuti bwezana kuti fusira kumene kuja kuti tili ndi wathu kutsogolo kuja ndinene chonchi kuna kuti nthawi zina pachizikuti ma assumptions ndinanena tu ineyo kuna kuti commission of inquiry is necessary kuti ichitike okay ineyo ndikafusa president chinthu sichanzeru kupita kuti ndafusa president chakuti ndakambana chakuti sindikatero anthu akuchipani kwangako koma ndina kuti uyuyu sakupanga chilichonse amango nina zimene zijazo propaganda chabe ndikuzanisi posafuna kuti fato ndikhale vice president samafuna panali maina amene amaganiza kuti amene wakhale vice president alowe malo mwa bwana Chilima ndiye ine ndimadziwa pali gulu limene lakhazikitsidwa pakali pano lilipo la propaganda every day muzipeza kena kache komulemba maiko usi kanyuwani likamene navala uniform ya ku forestry ayijudula ayikapa pa satanic
kuzaika papa 66 chifukwa chona kuti ine sindimayankha ndimangoziyang'ana anthu ambiri amayika michere yambirimbiri ukakhala kuti munthu iweyo wachoka kwanu wakaluwa ntchito first and foremost umvesese kuti ntchito yanga ime ndalowayi khalidwe lake ndizipanga motani. Ine si president wa UTM kuthera pompo ndinenso state vice president pali ndi khalidwe lake. Ukhala president wa chipani pali ndi khalidwe lake. Ndiye ndi zimene zozo pali zina zimene zimapangisa kuti chinkhala tanditukwana mmaka sindimayankha. Chinkhala tabwisa ma accusations sindimayankha. Chifukwa chani? Ndimaona kuti khalidwe la ntchito ya vice president ndi ili, la president ndi ili. Zimene zikuchitika zija kuti sakhayo tikuchita pa ntchito, tikuchita pa bwalo lina, tisupulana kwambiri. Ata siyaso kalekale. Koma umati ndine state vice president. There is a culture, there is a behavior imene ndizisatira. Ngati inu munavomereza kuti ndipofunika kuti pakhale commission of inquiry, ndiye kuti mumavomereza kuti pali zina zake zokayikitsa zimene zinachitika pa ngozi imeneyi? Sinanene kuti mauti kuvomereza sinachule. Commission of inquiry mukamanena kuti tifufuze sikuti pamakhala kunena kuti pali china chokayikisa kapena chosakayikisa. Ngozi imene jacho kuyang'ana mene ilili titikatine kuti diagnosis ya mbele zinachitikira mucha. Ngozi yonse ikachitika pamakhala amati airplane or air investigations kuti ndege yagwa, air crash investigations. They want to find out. Why do they want to find out? Isachitikeso, or there could be other things zimene zingatuluke and kuti aphunzire. That's why it is necessary kuti izizi zichitike. So mene ndikuna kuti commission of inquiry nditu is necessary. Ana Maria ni mtu wankulu, vice president wa dziko. Ndiye kuti ndege yagwa basi no commission of inquiry ndege yo ya ameso asirikali inaso Amaria mene momo. What lessons should we learn from that? There is a commission of inquiry. So it's not a question of saying that is wrong or that's not wrong. Commission of inquiry ilipo ituuza kuti what happened. Ndinu a vice president adziko lino kutsatira kumwalira kwa Dr. Saulos Klaus Chilima. Munafunsidwa kuti tufuna kuti kuyikeni pa mpando ndiye inu mukuganizapo bwanji kapena dzina lanu linachokera ku chipani kuti ayi ife titakhala pasi timaona ngati amene angati miliyoni ndi uyu munapezeka bwanji pa mpando umeneyo? Vice president itu amasankha ndi president mwini wake. Chabwino. So the process of engagement, consultation, whatever, sizima mkuza amene akusankhidwa yoyi, iyo mauzidwa kuti asankhidwa. So inu munali ongozidwa chabe? Ine nali ongozidwa chabe. And nani naso kuti ine maganizo anga, sini maganiza kuti andisankha kukhala vice president wa dziko. Reason, pamene amanichosa kutuarism, ndikundipitisa ku Ministry of Natural Resources and Climate Change. Ndi ministry yayikulu, ndipo kuti zambiri zochitika kumene kuchako. Ndipo anandiuza, why? Anandisankha kupita ku natural resources. Yes. Nde because of those reasons, zimene ndimachita kumene koko, zimene zina kuchitika kumene koko. Ndimati there is no way. Ndikhala kuti ndili kumene koko. Mmene ndinachitira so nthawi ija imene amandisankha a president athu malemu Dr. Saulos Klaus Chilima kuti ndikhale running mate. Maganizo anga ndimaganizira anthu ena. Poona zimene timakambirana, ndimati ya ndikhala advisor wawo. Asandi paso advisor wawo. Ukuso sinali kuti ndikuganizira zimene zozoyi. Tili pankhani ya vice president yomweyi. Munango chita mokhudza pochabe ndafuna no mulongosole bwinobwino kunena kuti anthu ena ku UTM sankafuna kuti vice president mukakhale ndilo. Ndizoona zimenezi? Ndizoona. Zinakhala bwanji? Ndizoona. Ine sindingaziwe kuchifukwa chani samafunira zimene zozo. Komano pongo nena mukuganiza. Nchonena kuti Achilima atandisankha ineyo kukhala vice president kapena running mate kukhala vice president wawo. Pali zinthu zimene malankhula ineyo kumuuza president wanga Chilima. Zimene malankhula so anzanga walipo. Zimene anthu ena sazikonda. Ine I'm not a typical politician. What you see is what you get by ineyo. Ine simadandalo kuchosula ntchito. That's one thing. Nimati ntchito zimene zimagwira ineyo amandipasa ni Mulungu. Okay. Ndikachosedwa Mulungu avomereza kuti achitidwa ntchito andipasa ina. So chinthu chikalakwika ndimalankhula mene ndizibira kuti ichichi mawa simadandaule kuti I should have said this. Ndiye zimenezo ndi ndale typical sizimagwirizana. Sindimafuna ineyo kunena kuti ndikudziwa kunena kuti apapa nena kukamba izizi koma tagwirizana kuti ndikambe chonchi. I will not be party to that. Okay. So ineyo chimene akundidera pakali panopo
chimene asakundifunira pakali panopo si china iyayi sindingapange zina zimene iwowo angafuna kuti ndichite. Ndikupasani chisanzo. It's good that I should give an example. Yes. Ine ndimakhulupirira kuti ndalama ukaitenga msogolera akapereka ndalama kuti ipite ku midzi kwa anthu uyisatire yafika yonse. That's one of my crimes. Chifukwa ndimadziwa kuti anthu a midzi nthawi zambiri ndalama zawo zimadibwa sizimapeza. Wadrako tikapereka ndalama ndimasatira. Timati you trust and verify. How much did you get? Ndiyamati pachipani tu pandale sitimatero. Pandale sitimatero. Ndikapereka ndalama ndimafuna ndisatire unaenda nayo bwanji unatani. You have to account for the money. Ndikapereka ndalama kumbali ya ineyo ndimafuna ndidziwe kuti imene funa ikampeza yo. Chilima manafusafusa lovuta ndali zokusana zimene zozo. Kuti apatu apa. And I'm just telling you why people don't like me. Not everybody. Kuma antoche pao. Kuma the good thing is they know my stand. And the good koma ngati running mate automatically ukhala vice president chabwino. Nafuna kuti pamene papati before anthu ena akhala kunena kuti iwo watu sikuli ndi vice president wachipani yayi. Anango asankha kuti imene opatikiti zinathera pomwepo basi zinatha. Samawerenga. Vuto la ndale samawerenga. Kuti sawerenga. Do you know kuti anthu ambiri andale samawerengatu? Kuli constitution ya chipani, constitution ya dziko, strategic plan, manifesto. Ambiri andale sawerenga. Amangochita zinthu out of intuition. Zitere. Ukamawerenga umasatira kuno bwino mene zimayina ukhalira. Tibwera tsopano ku chipani cha UTM. Pali zinthu zingapo zimene zachitika pakatipa. Nafuna timvetsetse kuti chenicheni chikuchitika ndi chani. Anthu akuona ngati kuti mu UTM muli kugawikana. Inuyo ngati mtsogoleri wa chipanichi muli ndi gulu lanu. Ndi palinso ka block kena kamene kakuyendetsanso chipanichi. Kotero kuti zikumatheka ndithu kumachitika misonkhano inu osaonekapo, inunso kuchititsa misonkhano anthu ena osaonekapo. Nkumata bodi kuti apapa kwenikweni UTM ineni ndi iti. Chikuchitika ndi chani ku chipani chanu cha UTM? Ndiye kuti ndizomvetsa chisoni zochititsa manyazi kunena kuti zolinga za munthu zikumatengedwa kukhala pasogolo kusiya kuyang'ana ntchito. Tikati chipani chimapanga exist on chinthu china chimene mwachimanga kuti chichitike for a reason, a mission. You have your philosophy. Ifuna tipange achieve chani. Mukatero mukalemekeza zimene zijazo kulemekeza constitution mulibe vuto. Koma anthu ngati constitution simukuyilemekeza mwachisanzo ineyo ndine president wa UTM. Kaya ndikonde kaya sandikonde kumalemekeze mpando wa president. Chifukwa lero ndine president wa UTM, mawa mwina sindikhala ine azakhala wina wake. Zimene zikuchitika apapa ena atauza mchitaso amene yoyo zimene zozo chifukwa tikuzala mbewu ya chabe. Funso lanu ndona kuti anthu anayenera kuvomereza kunena kuti pakali panopa president wa UTM ndi uyu. Siti kumufuna tikamuchose ku convention iyo iyende mosata malamulo palibe vuto. Misonkhano mene mukukamba inuyo kuti muione yambiri sindimayiziwa ndimangoyionera pa forum kuti angoyika pamene popo kuli nsonkhano kusonkhano ndipo anthu akupanga zimene zozo ndikati kusimikizirani ndi ochepa. Kukanakhala kunena kuti akupanga zimene zonali ambiri I would have resigned. Ine tusine mwana. Do you know kuti ineyo ndinauza honorable Njawala, ndinauza honorable Kaliati, ndinauza so central committee yonse kunena kuti ngati mukuganiza kuti kuchoka kwa ine mu UTM kupangitsa kuti UTM ikhale pa mtendere niyende bwino musamandi tukwana osandamizira nkhani, just to whisper into my ear kuti anthu kunja kwa samve kuti mukuti tukwana ningopanga resign silently. Chipani chi anthu aziwa kuti inu mwandipanga nkhanza ningopanga resign silently. Inu muzipitiriza zinakanidwa chimene kana ifayache njani ambiri akufuna udindo wa president wo ndiye kuti uyu akachoka ntenda amene iyi amata tengeyo amenyaso chifukwa mpungwe useo muyangane convention iyi zikukanga ndi convention udindo kanganidwa ndi umozi wa president maudindo ena useo sakumveka kuti aliyense u president kupaso chodabwisa chona kuti kodi abale
inu achakaza ndinu mtu wamamuna, ine mtu wamamuna. Ndiye pakaleso ndichule bwana anu agospel kazako akhale apapa. Tonse atatu tikufuna nsikana kuti timkwatire. Tingamayenda atatu limozi kumapita kufusira nsikana imwe. Inu akazako ine ulendo wasikana uyo kamfusira tonse atatu. Atatu tonse kufuna nsikana mozi koma tonse atatu tugwirizana kumapita kufusira nsikana. Just know there's something is hibernated. Kena kache kabisika. Muona kuti awawa gulosedi imaitira limozi pasonkhano upita uku osewa afuna chani upresident umozi. How come? Osewa they are fighting one person, Michael Usi. Ndiye limanguzi yangana kuna kuti inu izizi ngati Mulungu analemba ngati Mulungu analemba kuna kuti sapitirira sindipitirira koma zoma menyana nazi ine simapanga nawo. Chifukwa chani simukutula pansi udindo wa mtsogoleri wa UTM? Zikumkwabe funso labwino. Funso limene twakunong'oneza ni Mulungu kuti mufunse funso limene lolo. Chifukwa chona kuti ndiuze mtundu wa Malawi ndikanakhala kuti ineyo kunali munthu wina wake ngati Chilima ali mugulu lilili lofuna president njizi kuchitika izizi ndikanasiya. Kukanakhala kunali munthu wina wache kuna kuti ndikudziwa kuti chipani chakachitenga chiyenda bwino ine the vice president kale wa dziko ningacha kusiya mwene ndikuyamba sozanga koma ndikuuza ndikuchoka pasi pa mtima. I don't see any onse wakuti tifuna time ena UTM sabu izo bwino kuti chiziwe chipani. You can't know chipani mechiriri within 3 months 6 months 4 months even a year. Kuchoka nsanje tukaronga kuti uchiziwe chipani, uone manifesto yao, uone strategic plan yao, uone constitution yao, uwadziwe Anthu, udziwe why are the gaps upange fill. When do you have the time to study everything? Ena mati haya tinachizwa kali in development ama nakuti in development, when you want to be effective in terms of development, you actually have to lean on what is called emic interpretation. Kuchoka kwa mfano katimo wadziwe. When you come with the outside view, ethic umasokonekera ndiye ligulina siri kuziwa UTM, the excitement of the colors and everything sari kuziwa ena hawo ndikuziwa Chilima nasi ilanji ina vice president tumakamba miseke yanu president wacho kuti komatu apa mbona is that is why mbona is mina manisanka ina nalipo the reasons anasira ananduza ndimaziziwa zifa zake and they were bitter kuti ndasankidwa ineyo. So to tell the truth osati matama koma ine if they were kuti panali Anthu amene kuna uyu ata kusogolera chipani chibwino ine sapange nawo akumati tukona kwambiri ndipume. In short, I don't see anybody mugulosero that can manage UTM manage Chilima mafunira. Nanga amene mukwane nawo akakugwetsani ku convention mawana takhala kuti chani akakandigwesa ku convention ineyo ndikavomereza koma sisonyeza kunena kuti ineyo ndikunama komanso ndikachoka ndikudabwa munivesa ndikachoka ndikudabwa ani ndikaziwa kuti UTM somono yavutika chifukwa au na zimene sanaone. Panachitika chiganizo chonena kuti UTM ichoke mu Tonse Alliance. Pa nthawi yomweyo inuyo mwasankhidwa kale kukhala vice president wa dziko ngati member wa UTM, ngati mtsogoleri wa UTM. Kudabwa kuti kodi zizakhala bwanji poyamba chiganizo chimene chicha inu anakufunsa ni maganizo anu ngati mtsogoleri wa UTM? Anafunsa Chilima asana mwalire anafunsa Chilima bwanji tituluke sana afunse so ya they demanded tufuna titulukemo anapasa lecture onse kuna kuti bwana tamva iyo nena kuti tisatuluke bwana tamva anabwera nayo sokawiri bwana ngati tituluke bwana tamva atauza onse kuna koma chimene alankhula chitu ndichoona tisatuluke. Ndiye ndikuuzani izi akanakhala wasankhidwa Sine vice president wasankhidwa ndi mmodzi wa iwo amene anali mu UTM kale mipungwe sikanakhala zoti choke sizikanakhala akana kuti mmodzi wa iwo anali mu UTM uwo afuna president lero anasankhidwa kukhala vice president mipungwe iyi sikanakhala anachita dala kuti inuyo mukhale pambalambanda mukati ndikhale pambalambanda mtanza yani kuti chipanicho chachoka mugwirizano ndiye kuti inuyo kumene ujamango khala ngati munthu chabe simuli ndi chipani kwa chipani chachoka iyayi so pano zitatero ine ndimafuna ndione kuti kodi Anthu akuti tachoka mu mboma Anthu onse apangana kuti tachoke mu mboma Anthu ake ati Anthu ake ndi ati ndikundiuza so ineyo kunena kuti Anthu tu sakukufuna atuza kuti usapezeke sakukufuna mawaja mukumbukire nakhala kanthawi
anthu kuti ali kuti amene yiyi kumangopita choza boma muka office papa kanthawi ena kono nani kuti ndifuna kuti ndilankhule mawu kuti anthu sakundifuna ndazisiya izi ndiye ndinapereka uthenga kuti ndikubwera ku Blantyre ndiye anthu anandichingamira paka meza mmene mati ndini nthiko ine paka meza panali anthu nenda nakuluakulu wa mchipanda chiro Southern Region zikukhala bwanji akuti zimenezo ndi maganizo awo nachokanso kupita Eastern Region nakapeza pali naitananso ali mmene maganizo awo napita kumpoto napita chiko cha pakati kulikonse kukumabwera anthu anauza anthu musamavale ma uniform musatira amene ujayo anthu amabwera musamapite ku airport akamapita anthu amapita ena mamenyedwa mthamangisidwa utani but people are coming then mati kuti eni chipani ndani are the few in the central committee and it's not only the whole central committee there are few individuals amapita ukavota ni ndani central committee amakavota ndi the populace anthu amene ajawo ndikapita kwa mapita komweko ndili nawo ndiye nomwe ngandifunsa kuti kuchoka muchipani kapena kuchoka muboma ine ndikuwuzani kunena kuti kumene ndimapitako mbomamo ndimene alisiya Chilima UTM ili mugwirizano ndi zipani zina zija kapena inatuluka malingana ndi imwe UTM malingana ndi inenso malingana ndi mgwirizano umene Chilima saina tili mgwirizano ndufusani fusoso limozi kulankhula chikakhale mbuzi ikamatuluka nkhola mbuzi imatuka chafuta mbuyo imatuka tu ni mutu mbuzi ili mkhola ifuna ituluke imatuluka ni mutu yatuluka simunaone mbuzi ifuna ituluka imatuluka ni mbuyo mutu uli nkhola mbuzi yatuluka. Chipani cha UTM chikukonzekera msonkhano wake umene akasankhe atsogoleri osiyana-siyana a chipani chimenechi ndipo wina mwa mpando umene uli kumeneko ndi wa mtsogoleri wa chipanichi tinafuna mutitsimikizire kuti inu mukapikisana nawo pa mpando wa president wa UTM kuyambira zana ndikuti pali ziganizo zina zimene zatuluka zokhuza ndi msonkhano umenewu ndipo nkhani ina imene yatuluka imene tikhuza kuti yadzidzimutsa Malawi ndi ya mtengo wa ndalama zimene anthu akuyenera kulipira kuti akapikisane nawo pa mpando umenewu tikumva kuti munthu amene afuna kupikisana nawo pa mpando wa president akuyenera apereke 20 million kwacha komanso kuli mamiliyoni ena kumene kumpakana kumapita kumusiku kuma 1 million kwacha chiganizo chimene chija munapanga ndithu ngati chipani kapena zinakhala bwanji? Zimene zijazo number 1 sizili mu constitution, number 2 NEC sinavomereze chinachitika nachi kuli committee imene mapanga fundraise for chipani ndalama for whatever reasons ambirimbiri so many issues and activities zimene chipani mapanga ndalama ndiye ndalama fundraising team ija imapanga fundraise ndipo panga fundraise kunangomveka kuti ka committee kamene kachako kabweresa mtengo andi mkomiti imene yoyo muliso presidential hopefuls masparants alimomo kuti 20 million inu komiti imene yiyi chonse chakuchisankho chimadusa kwa inu as president komiti imene yiyi waisankha ndani mtengo umene umwe uchosera kuti ndiye ndikumvanso kudzudzula kunena kuti akuti anayika date kuti deadline sikulakula kuti deadline imene yoyo anayika ndani munabwizana kutiko neki sikuchitika ndi chani so pali zambiri zimene zikuchitika zomanena kuti anthu akuchita zinthu mosasata malamulo phwanya wachuluka komanso ndikuwuzeni kunena kuti chifukwa anthu ene amakhala ndi mwayi olankhula kulemba ndikusiya zinthu ivi natakhapo atatu akulankhula GTM yakuzana chakuti takuzana chakuti koma ndikukuwuzani muzingo yang'ana ngati zimene zozo NEC inavomereza zidusa chimene chikungoni ipira ineyo nina kuti akufuna kuchedwesa convention ngomana kuti ausi akukana convention chimene ndikukana ine chonena kuti tipite kuja ndikawine omwewo athamanga apita kuti munga president alola kuti convention ichitike patakhala zinthu izi zolakwika that I don't want tikamapita ku convention mwezi wake uno mwezi wake wa November tipite ku convention chili chonse chosatira constitution tichonge Dr. Usi akuyendetsa chipani cha UTM ndi ndani? Ndi inu kapena pali ena ake amene akuyendetsa chipani chi? Okay, ndi yankha motere. Muli nyumba, muli bambo ni mayi. Ndi nyumbamo muli mwana wa mphulupulu. Akumapita kumakamenya anthu kuja ndikubwera, ukaba zinthu kuja ndikubwera. Bambo yosi bambo. Uli nyumba mkazako anako ndi muli ana atatu wakumatuka kukalezera muwa ndikubwera kupanga izi izo yosi bambo. Pa dziko lapansi umasankha wekha. Kuchita kuweruzika kuchita kusaweruzika
ineyo ndikana kuti sindikuendesa chipanichi chitasweka. My behavior is what has made this party still remain intact. Chifukwa kuli anthu ochuluka mwachisanzo ntalesa kuti kusakhale neki ma regional governors amene amakhala ndi anthu sanapiteko, directors of women sanapiteko, ma directors of youth sanapiteko. Kunapita anthu pang'ono kumakaipa mafoni mbwere kuno kora kuno mbwere kuno, koma polengeza neki inakhala ine sinimayankha zimene zijazo. Ayi for a reason. Koma papa ndikuyankhani izizi ngati ningomasula chilichonse funa kuti pali zonama zimene zili kunja ukoko zimene anthu akuzikhulupirira ndi ndikuwauza kuti yayi tifuna tiyendese chipanichi mmene mwini wake Chilima amachiyendesera. Chifukwa chimene afusafusa zimene ndi chakuti pali zambiri zimene tinganene koma mwachitsanzo posachedwa apa Dr. Patricia Kaliati anamangidwa. Adakali ku polisi chimangidwire munene okhala ndi msonkhano ofunikira kwambiri wa kuchipani. Ndiye panafso kuti kodi msonkhano upitirira. A Felix Njawala ananena kuti takambirana msonkhano upitirira ndipo ausi adzakhala pomwepo ndipo ndamana ayendetsa msonkhano umenewu. Inu munabwera kunena kuti msonkhano sukhalapo chifukwa chonena kuti Dr. Kaliati amangidwa. Sitingamapange msonkhano Dr. Kaliati atamangidwa chonchi. Anthu kupata kuti Kundimenya patigwire ziti. Ndakuza ndikale. Chisano changa chicha. Ine sinabwere pamene olemezeka Njawala tanena kuti msonkhano ulipo. Iwo amanena zimene zotanda kale. Ine ndangolakula kamodzi. Napereka directive kamodzi. Anaitasa msonkhano umene ujawo nali ineyo waneki. Pali zambiri zimene zalakwika pamene tikupita ku chisankho cha convention ichichi kuti tichikonze anthu satiseke. Chimozi mwa icho amene akuyendesa convention imene iyi aneki sanaone tu sabazo ndi ndani. Kodi anthu amene wawa alipidwa salipidwa. Pali contract pali contract. Zonsezo zambiri mbiri. Iwo wonso anatembera kalata. Takati kupempha kuti pachitike izi zinachitike. Naita msonkhano huu kuti zimene zijazo tikazi yankhe tikonze chilichonse chende mndondomeko mwakwe. Anthu akagona kuti tindalama zingati, madelegates ndi ati, asayenda bwanji. You have to tick all those boxes. That's why I called for that neck. Now nditamva kuna kuti ISG amangidwa. Nena kuti mafunso awawa ukayankha ndi ISG. And it was a shock because it's like kuti kachitika ndi chani. So no, nyonga zoti tikakhale tipange msonkhano wabwino bwino. Tizitenga kutiko. Osadaba bwanji zimene zachitika as I'm trying to find out kuti ndi chani. Ndimene namva kuti mene muso the deputy secretary general ntawuza kuti mulengeze konse kuti msonkhano upanga postpone. Analengeza. Ndiye ndikuzabwera nkhani imene mukamba inu Njawala kuna kuti usiku tinakumana ndiye tapanga titakumana tavomezana kuti msonkhano ulipo ukhalepo. Nena kuti usiku munakumana anaita msonkhano ukumana usiku ndi ndani. Nanga ine sinaziwe bwanji. Ndiye anandilemberanso ine kuna kuti I'm asking you permission kuti you should go ahead. It's on records. I said no. Ndiye mkamata kuendesa ndani. Ine ndikuendesa chipanichi opanda phokoso. Chilichonse ndikumalemba madocuments alipo. Omvera akumvera chikuyenda koma anthu ambiri akumawo sokonekera ndi kulongola kwambiri kumene kuli pa social media ma wireless zina zoteroso. Atamangidwa a secretary general chipani chanu. Simunaoneke koi kupita kukaona kuti chikuchitika ndi chani. Inu muli president wa chipanicho. Simunaoneke pofunikira kuti mukaonekereko kumeneko. Chilima akambala atamangidwa simunafunsa kusalapite bwanji ukamona akambala. Tanafunsidwe tu. Ine ndakufusani. Awu sili nafuse. Inu ndikufusani. Ndiye ndikuwuzani kuna kuti akambala atamangidwa nthawi ija Chilima alipo ali vice president wa dziko komanso president wa UTM ngati mene ndilili ineyo. Sanapite kukaona koma sikuti samalankhula nawo. Ine sinapite kukaona koma sikuti sinapenga attempt to talk to her. Munayesera kulankhulana nawo kapena munalankhulana nawo. Sinalankhulane. Because it's sangochitika it was like kuti chachika ndi chani. Ndizoona. So I tried to call kuti ndipange find out kuti chachika ndi chani. Koma kunyamuka kuti pite ndikaone. Sindinapite. Chifukwa chani? Iyayi. Ndimene kuwuza kuna kuti chimene Chilima sanapitire kukaona akambala ndi chomwecho chifukwa chake. Chimene simutuza pano iyayi. Iyayi. Mungodziwa kuti vice president amene yoyo sanapite kukaona nduna yake itamangidwa. Leronso vice president sanapite kukaona SG. Pamene amanena kuti two wrongs don't make a right. Tiyerekeze. That was not a wrong. That was not a wrong. Ndikudziwa. Tiyerekeze kuti Chilima alakwitsa osakaona akambala atamangidwa. Iniyo mukatsalire zomwezo foti aona alakwitsa kale. Akana kuti alakwitsa. Ine sikana sadira zimene soso. Foti mati mutiuze kuti munativomereze kuti sana alakwitse. Iya sana alakwitse. Sana alakwitse. Inu samuri simuna alakwitse. Sina alakwitse. Sina alakwitse. Koma chifukwa chake simutuze foni simuna kaone. Sina alakwitse. Chifukwa choti ngwani nkhani ili kukoti. Sono kuti ndiyambe kupanga dive zimene zozo. No ndikirani bigirani. Chifukwa poyankha funso limene rolo sindingathe kuliyankha sufficiently without touching the peripherals of the issues. This is moral support. No. Moral support. Munthu umapita
kaya ugwizana nazo zachitikazo kasugwizana nazo koma umangonetsa kuti I'm here, I'm available. Ineyo ngati mtsogoleri wa chipani ndakhudzidwa noti secretary general wanga CEO wanga wamangidwa ndipo lero sana gone ku nyumba ayi ndingopita ndikaoneka. Ine ndikufunse lifunso kapena ndikupasa chisanzo kuti muna mungoona ndili nduna mucha kuti ndifuna ndinyamuke ndikaone mai SG Kaliati ku kani area 30 kandi ku 18 ndikanapita mdigale moto imozi ya mbendera we ukaona ndibwerako kuti ndinyamuke pakali panopo kuti ndipite ndikaone ndiye ndimagala moto angati 1 ndiye ndimagala moto angati 2 anthu amati chani zokhuzana ndi kumangidwa kumene kujako poona gali moto zimene zikubwera za vice president kukaona ndikukhipira kuti alimene kananyamulalo zikanapereka picture yanji. I don't want to bring those complications. Mukusamala mpika wakuboma. Iyayi. No. Mukatero ndiye mulakwisa kuti kusamala mpika wakuboma. Sikusamala mpika wakuboma. Koma kusamala zimene zina kuchitika. Tawi zinatu. Tambula ngati ili apai. Tambula iyi. Mulimazi. Chuta kutenga ndikumwa. Anthu sayang'ana china chilichonse. Koma kabwere kamwana kali de tenga tambula iyi ndikumwa anthu ayang'ana taona ni mwana uja zimaendera kuti akuchita yondani. Don't always look at what has happened but who is doing what. Kukuveka nkhani kunjako kunena kuti chipani cha UTM chili ndi ngongole za mbiri kwambiri. Akuti ndalama yokwana 4 billion, ena akuti 4 billion, ena akuti 6 billion, ena akuti 6.5 billion kwacha. Akuti chipani chanu chili ndi ngongole imeneyi. Ndipo panopo kuchipaniko zavuta kuti ndalama imeneyi tibweza bwanji titani nayo. Inu mene mumalowa tsopano kuti mwalowa mu mpando wa president wa chipani cha UTM. Anakutulira nkoni nkhani imene? Chipani cha UTM chilibe ngongole imene yoyo. As far as I'm concerned, chilibe ngongole. Yeah, musata as far as I'm concerned. Ukukuza chifo chona kuti the treasurer general ndi amene ali ndi thumba la chipani. Chilibe ngongole ya mtundu umene wowo. Simunaveka koma nkhani zimene ziya. Nkhani ndazimva. Ndiye ndikukuze ntso chimodzi. Pa upandu umene ukuchitika ndi anthu ochepaho. Pali forum. Ndikukamba chifo choti anthu ambiri akumanda miziro zambiri. Ndi ndifuna anthu aziwe chilungamo. Pali forum yochula Central Committee. Forum Central Committee imene ine ndili. Ndiye pali forum ina akuchula Central Committee ina nani chosapo. Ya enawo akupanga zimene zozo. Ndiye akuti nkhani zimene zozo akapera nakuti akapera kumene koko. Ndiye inuyo mukafuna kufunsa mukafuse kumene koko ngongoleyo musandifuse ineyo. Chifukwa ku forum kumene ndili zimene zozo kulibeko. Simuli ndi mantha kunena kuti convention ita ichitika inu nkukusankhani kuti mwawina ngati president wa UTM nkudzangobwera nkhani ija boom kuti inu kumati kuti zinali zoona zijama kambiyana kumbali zichi mulibe nkhawa imene iyayi boom achokera pati angasatha kudziwitsani tsopano pano muli malingana ndi inu ese nkhani koma ena akambirana kusazoti ikhozokha kuti ilipo sopano ngati idzakupezani tsiku lina sopano ngati zili choncho kuti pali ngongole imene yoyo umafunsa tu mafunso amene sifuna kufunsa panopo ndi chipani changa koma chimefana kukuuzani chonena kuti iyi chipani cha UTM mmene ndikuziwira ineyo chilibe ngongole ya mtundu umene wowo. Mu ntchito zanu zimene makhala mukuchita Dr. Chilima adakali moyo palibe pena pake mmene munatenga ngongole ngati chipani kukagwiritsa ntchito za chipani zoti panopo zinafika pa mitengo ngati imene ya 4 billion. Ai. Koma anthu chipani mwana akuyikambirana nkhani ku group kena. So pano muziwe chonchi chonena kuti UTM muli anthu ochuluka osiyanasiyana. Chabwino. Muli anthu osiyanasiyana amagwira zosiyanasiyana. Ine ndikuyankha za chipani. Sindikuyankha kuti kapena ngati pali affiliates kapena chani koma chipani ineyo ndi president of UTM. Ndiye kumene koko ku UTM uko malinga ndi ma records a chipani ndalama zake palibepo ngongole imene yoyo. Nkhani yo imabwera motere. UTM ili ndi ngongole ya ndalama zopitirira 4 billion kwacha. Ndipo anthu ena akusowana mtendere kuti tibweza bwanji ngongole imene ife ngati chipani sitikwanitsa. Pa chifukwa chimenecho kukumveka kuti UTM ikukambirana ndi chipani cha DPP kuti achite mgwirizano. Koma kupita ku DPP ko apempha kuti ifeyo ngati mufuna tendere limodzi tufuna mudzatibwezere ngongole iyi. Ndipo pamene sindizoti kuti DPP wavomera kuti adzabweza kapena koma ndizoti zikono kuti zikuloya direction imeneyo. Inu zonse simunamveko. Iyayi, ngati sinamvene ndikunama. Ndi mawerenga news, kumene ananena ku news ananena kuti pali gulu la anthu mu UTM. Amene akupempha kuti chipani cha UTM chilolere kutenga ngongole imene iyi zimene zalembedwa. Kuti kagulu kameneko kakupempha kuti chipani cha UTM
chivomereze chani ngongole imene yeye. Ndiyenso ena akunenanso kunena kuti mbali imodzi imene anthu akudana ndi ine chifukwa kuti akuti ineyo akuona kuti sindivomereza kuti ngongole iyi ibwere ku chipani. Pomwe ine sinafunsidwe kuti ngongole iyi kuti ibwere kuku muvomereza kapena ayi. Obviously there will be questions kuti ngongole iyi kuchokera kuti. Kuti chinachitika ndi chani. Koma izizi zikubwera fecha chibwana cha anthu ena. Kwa nkhani ngati izi sizinaenda kutuluka pa mbalamanda. Nkhani izi zinaenda kukonzedwa ku chipani konko mu chipani makazi sizo zambirimbiri. Koma zibwana zolankhula zikupangisa kuti nkhani izizi mwina ndizonama mwina ndizoona zikupezeka ma social media chifukwa chokonda kulankhula. Ndakuwuzani kuti zimene ndikulankhula pakali pano pazi ndazikhalira nthawi yayitali kuti ndisalankhule. Komano anthu akupita akuonongeka maganizo pomamvera zinthu zaboza zimene anthu enawo akumalankhula za ine. Nkona let the truth be told. Koma otherwise this is not something that I would have loved kuti ndizilankhula izizi. Koma kuti ngonya bwe osabwezera ndana kuti kuti wandu opusa umangovula nazo. So I want to stop zonse zochitika zimene zingaononge chipani kuti tibwere pamodzi tikambirane chipani chipite pasogolo zachisisi zikaiza chisisi. Nkhawa ilipo sonena kuti inuyo mukuoneka ngati kuti mumacheza bwino kwambiri ndi a chipani cha Malawi Congress Party, ndipo anthu ena akuona ngati kuti chidwi chonse chimene mukuli nacho pa UTM nchakuti chipanicho mukakhala mtsogoleri wake muchitenge mukachiphatike ku MCP. Makamukambira nako zina zonse ndi a Malawi Congress Party. Anthu otu angona kukamba izizi mopanda umboni komanso mukuganizira. Ineyo chipani cha Malawi Congress Party tinacho pamgwirizano. Anasaina ndi president athu a Chilima. Nasaina Sine. Komanso ndi masaina amene momo ndinali ndi kugwira ntchito mu dziko la Uganda. Unalibe ineyo. Ambiri amati uyu ngwa MCP chifukwa ndinapanga film ya Kamuzu ndi mbumba zija. Obviously anthu a Malawi Congress Party amandikonda because I did what they loved. Napanga za msogolero wao President Kamuzu Banda. Ineyo pakali panopa a DPP ndazibali yanga a UTM IMCP onse amene when I am with a DPP I am home. Ndikakanja UDF I am home. Chipani chilichonse I am home because ineyo ndi Malawi palibe ifo chona kuti ku UTM ndane ndi awawa ndali zimene sindimatai. Inuyo mukaona zipani zimene zilipo panopo pozindikira kuti chisankho chimene chikubwerachi mwina padzakhala povuta kuti chipani chikhoza kuwina pachokha patafunika kupanga mgwirizano. Ndi zipani ziti zimene mukuona ngati kuti mmaganiza mofanana ndi UTM ndipo mukhoza kuti mwina titenda limodzi ndi awo zikhoza kukhala bwino. Ndi zipani ziti zimene muganizirapo. Pandali ndisayankhe pakali pano. Anthu amadabwa kuti mudaoneka UTM kwambiri Achilima atamwalira. Achilima adakali moyo si maoneka UTM anu. Olo kukoti mene kunali makesi si maoneka. Olo kuvala zovala za UTM koma panopo tikangoona ausi ndi kuti avala SKC avala UTM ndezi maoneka ngati kuti mudapezerapo mwayi tsopano kuti mmene ochoka uyu ineyo mwina mwayi wanga ndumene leno ndionekere tsopano kuti ine ndi wa UTM kukatulutsa tizovala toseta UTM ndipo simavala mbuyo mmoyo. Panopo ndi mukuoneka ndithu kuti pano ine ndifuna ndikufunse lifunso. Achilima chulere mboma anapangapo msonkhano munaona ndavala makaka. Achilima ma president wa ineyo winire chisankho chija ndikukhala vice president munaona liti atavala makaka a UTM ndikupangisa msonkhano. Ine napangapo msonkhano wa UTM ndikuvala makaka. Ma by elections amachitika ndi mapita ineyo mawu amene wo amene mukambawo mwatengera kuma propaganda amene akulankhula anthu. That is not true. Kwa mwene fumbo kukaronga kuzimba kumzuzu kundilande kuti mosemo ndimapita ndineyo bwana mandituma pita ine sindipita pita mosemo ndimavala chani navala nkanjo navala uniform ya kuchalichi mupita kuma archives you see me I'm dressed mu uniform ya UTM. Kuma anthu bodza likalowa akafuna kuti amuchitire mndu choipa amangu kamene angafunire. Ine ndimapanga misonkhano ndimavala makaka go to the archives you find it. Achilima bwana angawo sana apange misonkhano ndi umozi omwe atavala makaka. People never said anything. Ine ndakati kuvala ndimapanga zimene zozo they are saying sama vala. Alime khani. Kusapita ku court. Ile tusina sankhe kusapita ku court. Mwafunse chingakhala amene magwira ndi Achilima amene ndatenga ku office kwanga. Just speak any. He told me usabwere kuti usabwere ku court. Usamabwere ku court. Sini mapita. He actually directed kufuna bwina aliyense. Kuti zasatira kumene kujako. He didn't want kuti anthu apange 10 mlandu umene ujawo ukayanga ndi political. Ayi. Mundisokonezera. Amanduza zimene zozo. Mbukati kukuza kuti ena aja mapita kumene kujako ena aja usamva. Ambaka makani. Kwa palibe munthu amene anapitako ali nduna. Munduze nduna yake iti inapita kumene kujako
ili nduna tikuyandikira mapeto kucheza kwathu mwanena zambiri ndipo mwatsindika kunena kuti pali kagulu kena mu chipani cha UTM kamene sikakufunani komanso anthu ena akukayikira UTM wanu koma inube mwanena kuti ndinu mtsogoleri malingana ndi malamulo ndakufuna mawu anu otsiriza kuti mukumva bwanji ngati mtsogoleri wa UTM kumayendetsa chipani panyengo ngati imene iyi zinthu kumachitika ngati imene zikuchitikiramo iniyo mwakhalako maudindo angapo autsogoleri iwo mukudziwa kufunika kuti anthu muzikhala pamodzi nonse muzipita chitsogolo pamodzi kalako nduna mwachita zambiri pano tsopano ndi zimenezi ndale mwakumana nazo mukumva bwanji mulungu samakupasa ntchito osakukonzesera ena magaza kuti nasagona ndi magona sadya ndi madya ono ndikamavina ndi anthu msewu muja it's coming from my heart kani ndionena kuti ndalakwa chani zero awa kufuna chani kama nina kuti we should always be interested to find out why do people behave the way they are behaving you be at peace ine chipani cha UTM ndikuchiyendesa ndikuchilamulira anthu ambiri akumaona ngati kuti iyi before they are focusing on a very few individuals that are so loud by media koma I thank God kunena kuti ine ndimalankhulabe and they know kuti I have nothing against them ndikayimbira phone ndimalankhula ngati they are not doing anything against me ine pemphero langa ndikuti tilankhulana tiyenda limodzi ngati ine kuchoka mu UTM iyo kupitiriza let it be kuma pakati panopa ine there is absolutely nothing wrong that I am doing and chipani chichu chikuyenda bwino that's why ndikapita kuli konse kumakhala kuli khwimbi because anthu aja samayendera zimene akumva zimene anthu the few people are saying amauza samani satire twatavala mind from amabwera ine pakati panopa chimene ndimadandala ndi chimodzi mwaloleranji kuti satana agwiriseni ntchito bwerani tigwire ntchito tisamnyazise Chilima ngati kuli kundichosa convention kandi chose democratically convention ikhalapo iyena kukhalapo china somwe ndikuifunira kunena kuti ndithane nazo izizi zokanganazi ndikuifuna mofulumira convention itachitika koma isatire malamulo lililonse lisatiridwe lamulo koma komiti yaponda ndere chifukwa choti mene mukuneneramo kungoyamba kumambiriro zinthu zikungoneka kuti aliyense akuchita zimene akufuna kuyika mitengo yoti anthu akalipire kuyika ma deadline kutani ya president sakudziwa isi kutani ndichifani mafunsa kuti convention ichitika nende kuuze ndicho chipoyankha kunena kuti timu ya mpira ita kumangoponda masapota zawo maponya miyala mu ground kuponda kuchita chilichonse as long as you don't allow them to score you are good mwina tivomereze kuti mwakanika kuyendesa chipani cha UTM mwakanika kubweretsa anthu pamodzi kuwakhazika pasi ikana kuti ndakanika bwezi mukuva kuti amayi kwa usi manaita sansonkhano anthu sanapiteko chipani tu ndi anthu ndiliti imene ateza nsonkhano anthu osabwera ndiliti limene ndinanena kuti ichi chichitike ndikuchitika kapena usachitika ndakuuza ndikale kunena kuti ye chikaka ndikupasa chisa even mimba mwanga umu nakambaso nthenaje mimba mwanga umu matumbo ali ngati mudiyanga kwa mtana amalitemenukira tu ine manipa amalitemenukira ine kundipweteka mimba kopi ne kanena kuti ineyo ndalephera kusunga matumbo anga mimba sinagone bwino sinatani no matumbo ndiyanga nditembenukira ndi akati anthu ali panja ndiyangane ndalephera kuyendesa dziko kapena kuyendesa uje ni chipani choti anditembenukira ayi matumbo anga omwe amanditembenukira koma ndiyanga they are inside here it's not me ni matumbo sikulina amazasiya Dr. Mike Ngozi ndikufunira nzabwino zonse ndikukwambira